Kandidatu prezidente ho númeru sorteiu 15, Felisberto Araújo Duarte, la iha desizaun atu apoiu ba kandidatu na'in-rua ne'ebé avansa ba segunda ronda. Deklarasaun ne'e fó sai husi kandidatu prezidente Felisberto Araújo Duarte, sesta-feira semana ne'e iha sede Lecidere Dili. Tuirmai deklarasaun kompletu. Timor-Leste, ha'u-nia apresiasaun ba ita-boot sira, no mós ba votante sira ne'ebé mak vota no mai ha'u iha eleisaun prezidensiál iha 19 de março de 2022. Tribunál Supremu Timor-Leste anunsia rezultadu eleisaun prezidensiál, no ita-boot sira fó votu hamutuk 2709 ba ha'u. Ha'u-nia apresiasaun ba ita-boot sira-nia votu, no ha'u hatene katak ita-boot sira vota mai ha'u tanba ha'u-nia programa ne'ebé brillante, no mós kapasidade ne'ebé ha'u iha. To'o ohin loron, ha'u la simu diretamente kontaktu ruma husi kandidatu prezidente rua seluk ne'ebé mak avansa ba segunda ronda. Tanba ne'e, ha'u la hatene sira-nia programa, la koñese sira-nia programa. Ho ida-ne'e, ha'u labele deside atu apoia kandidatu ida ne'ebé. Señór José Ramos Horta, kandidatu ida ne'ebé intelijente. Señór Francisco Guterres Lú-Olo, mós kandidatu prezidente ida ne'ebé intelijente, gerrilleiru 24 anos iha ai-laran, doutór iha lei ne'ebé hatene di'ak kona-ba Konstituisaun. Ha'u, tanba ne'e, apela ba ita-boot sira ne'ebé vota no mai ha'u, atu deside rasik, atu hakarak vota ba kandidatu ida ne'ebé iha segunda volta. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.